Саха көддөрөр хитнерер компания эстрада театрын кытта холбогук саңары проекттары быйыл сөргүтүлөн үлөтүн сагалата. Икки күн устата ылдыр талана жон саңарыларын эстен отут бастыңы таллылар. Сүймердир түхмәккә барта агуонтан тахса ырын хитлер. Олег Колесов салгыр. Төрткелер жөллүр сүбейки күн устата токтолу сок бийттен бир үчүгө бийттен бир уратырылар эхиттен. Сәтту 11 кытачы саяпка бир битеттен сороктор экилер алак болонлар агуонтан таксырыя ылланда. Саңыр интерактивны күрәк саңыр ынры болбакка саңа сүрәне сонун аты тахарыр сурукта. Бәбәмис бер тора толуруга жоланыты ханганы оны уратыны көрә хата бутым сөп. Онын нуктар хата баллары да әлбәхтәр бутак оларын баллары да. Ол баллары да мен нәй өрәбен. Мен ол ретттан жүр тестер тақсықтыра дейін мен бағарды. Кәнәғайын кәнәғас. Ураты күсте қоласта қадар кескілі ақыры ғыта иланы Семенова өсөз қолаға беріні сылжан бүтәхік жылғы күтті сылжы бұттаға. Онтын бұйыл ураты тұйына қырытынан күттан сүмірдер түймәғай аз бұд. Саңыры Мияхауов сайдым, онны бәмірі бұхытынан сайдым дақсығым дейін әрінәмін. Бірек бұйылғы ұратыта ден сөмердер түймәғі барытын көрәтші көк ұқыранның көріуға. Конкурсқа аспыдды кербәкі дақал бұтыры ғыттыры барыларын сақа жанаме сыналы ұқтырам. Мұнан кәлер сыл 92 сыл әртақық бұда фирге. Онына олынны хүлбі 60 күнен бүті өкпіт. Онына 200 сата, ағысын делі осата барыда бірек бұлға. Екі күнді әқкүзді құлет үміктеніне, аны талылы бұд 30 ғығыт 100 саты бәлемденен көріктен реккес нөмердері көретшілерге біліқті еқтіра. Онтан қайырыға бастың боларын Сақа Джоно бәлері талы еқтіра. Олег Колесов, Владимир Павлов, Сақа Тілвенте, Джокускай.